Dilolostro YouTube channel la hilesh godi tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri Benny Mayengani the president loko a dya biriviri naswona a boxetela maviti ya khale ka vafambisi va xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela lava a va nga twanana na yena kumbexana lava a va n'wi zonda. Hi ta tsundzuka leswaku ri xiyimbeleri Benny Mayengani the president va kumeki va pfaleliwa ehandle ka xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Hi ta tsundzuka ku na nkarhi lowu tinsimu ta xiyimbeleri Benny Mayengani the president ti nga kumeka ti yirisiwa leswaku ri ti nga ha tlangiwi emoyeni eka xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Se Benny Mayengani the president u endli nkandziyiso karhi a tseketsela xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela na ku va a boxa maviti ya lava a va nga twanana na yena naswona va nga fambi eka xitichi xa Munghana Lonene FM makomba ndlela. Nkandziyiso wa kona hi lowu. A radio ka n'wina le, a radio ka n'wina a yi registerangi vakokwa wa n'wina radio yaleyo. Mi tolovela ngopfu. Va DJ Mumba va beti ngoma ta kahle ti ta kahle. Ani loko no va vula hi lava ni tirhaka na vona mi ta ku ti chomta me ni fela ntiyiso na wu vulavula na wu vulavula mina ntiyiso ende khale nkarhi no vulavula nga xanisi vana va vanhu ivi loyi leswi mi swi endlaka mi nga xanisi vana va vanhu hambi munhu ti vhotela ka billion no ngoma yako yi nga bya yibi man hambi swi twi n'we kwa mi titwi tingoma ka ti n'wina mi hanya kwini vun'wini mi hanya tshangela tinguluve o n'wina n'we byongo lebya n'wina byi nela hi mpfula byi beriwa hi moya a byi fani na byongo bya hina van'wanyana munhu u hleketa nga ku byongo byi le xikhwameni wo fa u tsopola u hleketa so it's fine a hi fambeni magaza ka hina hi ya tsema lembe hi tinsimu leti hi lavaka tona lava va radio va chayeli vuvoho va ri voxe timanti radio ta n'wina va chayela vona va ri voxe va ku hi lava va lona mina a yi siyini radio mina a chayiwa ka radio u ta ni yingisela wo nga ha ri kona ka radio va ni siye kwalaha ka radio ntshava u rhurha u yi siya ntshava a yi fambi ntshava yi landi munhu vakwe ka Buti Lawrence vakwe va Buti James vakwe va Maguvani ni va vule vanhu lava a va lona mina hayi va se tsaka ni balo hi xema va ri kahle ni nge vulavuli vahaxi lava nga ha tirheki laha i ku yi jamela maakani se luya a yiva ti-CD ta mina a shelfini ta ka Munghana Lonene Bodyfred balo yi mi byela ku se luyi ku ndlela mona yiva ti-CD ta wena ti nga chayi tingoma ta mina i ku yi jamela maakani suka yi siya radio leyi ko tala ni nge vulavuli hi vona mara yana mahlweni u lwa na mina mini sefa hi galachanyo sefa masiya Clement Pepera mani murangaphandla ni yo tswaleriwa a ni na talente ni na gift i swi swimbirhi swo hambana 13 years a ni le ku weni nghena ka 14 years hi hiti hi mthondolovhana se malembe hi mthondolovhana